Mayap a yabak pu, yabe tala pu king kekatamu pung panalangin ding makatuki. Kapasalamatan da pu di Jose Pepe Hizon, Chris and Rona Gomez, Monteverde Sewing Machine, Mr. Mario Hinco and family. Special intentions da pu di Remedios Galang, Josefina and Bona Bernardo, Elise Rosel Dimaunahan. Healing and speedy recovery of Father Lord Christopher Beltran, Conchita Guanzon, and Herminia Talao. Happy Father's Day pu kang Hector and Sherwin Quizon. Yabe tala naman pu ring kaladua da di Domingo Senior, Luisa, Primo, David, Jimmy, Bezundial, Armando, Cesar, Pining, Jose Antonio, Victor, Leonardo, Jesus, Conrado, Erlinda, Florentino Senior, Jesus, Rosalinda, Gelacio, Romana, Bernardo, Robert, Diosdado, Christy Ray, at ding sablang kaladua king purgatorio. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, ing Ginung Dios tamu, ya pin ing Dios a mayupaya karing sablang bage. Potang daratang ing pagsubuk, ing bagyu, ing nanumang alun a mangaragul king bie tamu, daratang ya busal tamu, ban pagdala na katamung sikanan, ban pakalman ding kekatamung pusu, dirinan na katang kapayapan. Kaniting aldong iti, pangadi tala naman ding kekatamung tatang. Ing karelang papil king bie tamu, ya pin ing dinan da katang kapanatagan ampong kapayapan ing bie na ning metung a pamilya. Anting metung a komunidad ngeni, lumapit tamu king Dios, ban aduan tamu kaya ing linisan no ring kekatang pusu ampong pilubluban, kaladua karing nanumang kekatang kasalanan. Itamu ngan pu ngatang sumabi, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu. King pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakalulu, Kristo, pakalulu. Pakalulu, Kristo, pakalulu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau, e yang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau, e yang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau, e yang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau, e yang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios ning meto sikluban, sasamban da ka anting Ginu. Dios a parating malapit kekami, masaya king mamaus Ibpa keka. Ibat king keyalanang kapanatagan ning yatung iti, babalikdan mi ya ing kekang kasunduan. Papanatilian mu keng metung king kekang kapayapan, manalig parati king kekang lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiramdam ta pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru nang Job. King busal ning sigwa, mekibat ya ing Ginu kang Job. Nganang migsalita, Ninu wari ing minagwanta king dayat malat, kanitang mibugnus ya't misapuak? Kanitang binalut ke king ulap, at saka ke limpinan king makapal a lulam. Kanitang binili ko reng angganan a e na sukat lalagpusan, at ing keyang pasbul, binili ke at dininang kabat. Angga ka mu keni, ngakung keya sinabi. At lagpus kanita, e ka malyari. At ding mangatas a alun, mengasambulat la keti. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pasalamat ko king Ginu, ing lugud na alang kupas. Pasalamat ku king Ginu, ing lugud na alang kupas. Ding sinake barku, ban lipat ning dayat malat, karin la mangalakal. Libutad ning danuman, ing makapagmulala nang depatan ning Ginu, karelang tengalan. Pasalamat ku king Ginu, ing lugud na alang kupas. King amanu na, tinyup ing angin a masikan, at mengaragul la ring alun king kadayat malatan. Tinas na lang matas a matas ding papor na, at kaybat, sildak na la angga king kalalaman. Mengasira la lub, bala ra mangamate no ngan. Pasalamat ku king Ginu, ing lugud na alang kupas. Kanita minaus la king Ginu, uli ning kasakitan a karelang daralanan, at linigtas na la king gipit dang kabilian. Keyang pepatahimikan ing bagyung masikan, ding alun a mangaragul, tinuknang la naman. Pasalamat ku king Ginu, ing lugud na alang kupas. Metula lang e mu nanu, uli ning katahimikan, at pitnubaya na la angga king sadsaran a karelang pakirasan. Uli ning alang kupas nang lugud, ing Ginu sukat deng pasalamatan, alang-alang karing malangke yang depatan para karela ngan. Pasalamat ku king Ginu, ing lugud na alang kupas. Pamamasang ibat king kadua nang sunat San Pablo karing tau Corinto. Ing lugud nang Kristo ya ing balamu mitutulak kekami. Ngening abalu ming mete ya para karing sabla, at uli na niti, ring sabla miyayagum la king keyang kamatayan. Mete ya para karing sabla, ban ding mabie ngeni, e na la mabibie para king sarili ra, nune para kang Kristo a mete at mipasublian mie para karela. Uli na niti, ing paglalawe mi ngeni kaninuman, e manalumpakan king panyukad ning tau. King milabas a panaun, makanyan ing panlalawe mi kang Kristo. Dapot ngeni, e na makanyan. Inya ing ninuman makisanmetung kang Kristo, metung yang bayung lelangan. Ala na ing sadya nang pangatau, mibayu neng lubus. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia, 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 alleluia. Linto ya libutad tamu ing metung a maragul a propeta. Dinatang ya ing Dios ban iligtas ne ing balen na. Aleluya, aleluya. Kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Misan a aldo inyang mebengi na, nganang Jesus karing kayang alagad, "Tara, dalakat tamu king kangatba ning dagat-dagatan." Inya likuan da la ring dakal a tau, sinake la king bangkang sasaken nang Jesus, at delakit de. Atin lang kayagnan aliwa pang dakal a bangka. Dinatang ing tutung masikan a angin, sasapulan ne ning mangaragul a alun ing bangka. Alus kakatmu ne king danum. Makasandal ne man i Jesus king metung a ulun king banda nang tauli ning bangka. Matudtud ya. Ginising de ring kayang alagad, ngara, "Maestro," ngara, "ala nanu man keka nung mangamate tamu ngan?" Mibangun ya i Jesus at ngana king angin, "Tuknang ka!" At inutus na king dayat malat, "Tahimik ka!" Tinuknang ing angin at mika maragul a katahimikan. Kaybat ngana karing kayang alagad, "Bakit mitatakutan kayu? Ala kong kasalpantayanan?" Detangan na la ring mangaragul a takut at kilabut at ngara king metung at metung, "Ninu kaya iti, pati na ing angin at ing dayat malat mamintu kaya?" Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Antimurin pu, Happy Father's Day ngening Domingo ngeni. King misa tamu, sentru la king kekatang isip ampong panalangin, kapasalamatan ding kekatamung pengaring lalaki, ne? Ding mabie pang kayabe tamu, ampong ding ala na, ding atyu na karin king banua, kayabe na ning Apung Ginu. O mekad ding atyu king aliwang lugar, sampulungan ta la pu at ipanalangin kaniting aldong iti. Munang dili, ing Apung Ginu, ing aus ta king Apung Ginu, Father, Ibpa, nga tamu, Ibpa mi. Actually, ing translation na dapat, pengari, ne? Mas daranasan taya kasi ing Apung Ginu anting tatang ampong ima. Nya pengari. Pero king tradisyun na ning kekatang relihiyon o kasalpantayanan, mituru kekatamu, ausan taya anting Ibpa, anting tatang. Atin kasing metung a maragul a aspetu ning pangaibpa, ing sasalamin da ring kekatang tatang, anting metung a sikanan ning Apung Ginu kekatamu, itang babie kapanatagan, babie kapayapan karing kekatang pamilya. Misan pu, ating linapit kanakung miasawa, kaybat na ning misa sinimba la, miyabe la nung kaswit, ne? Uling ining babai, ane ka nerbyosa, magpanik ya, mangalwa-ngalwa ya. Kaybat ngana, "Father, nabalitaan mo ba," ngana, "yung bagong variant ng COVID, na kahit na-vaccinate daw tayo, pwede tayong mahawa. Kailan ho kaya hihinto ito?" Ngana, "Baka mamatay na tayong lahat." Magpanik ya. "Ano po ang ating gagawin?" ngana. Uling linawe ne ing asawa na, makatiman ya mu. E man bubulad, titiman ya. Ngana nining babai, "Bakit ngumingiti ka pa?" Ngana, "Ano yung nakakatawa?" Mikibat ya ining asawa na, sabi na, "Alam mo, baka mamatay ka pa sa iyong panic," ngana. "Hindi sa COVID na yan. Masyado kang takot." Relax ka lang, easy ka lang. Ikit ko pamikaliwa papil ding pengaring lalaki at babai ketang aranasan kung ita. E ku man migsalita, ne? Itang hinahon, kalma, kapayapan ning metung a tatang. Ing kanung ima, the emotional parent, the caring, loving parent. Ya pin ing nanay, ya pin ilaw ng tahanan. Ing tatang kanu, the haligi ng tahanan, foundation, eh? Yang panibatan ning sikanan, yang babie kapayapan ampong katahimikan karing kekatamung pamilya. O, yan ing papil da ring tatang, ne? At lalto yang masala keng ebanghelyung mebasa ngeni pu karing pamamasa. Potang daralan lang kasakitan ing tau, mumuna pa ing gaga kesa keng disposisyun. Nya ku balu, makanyan kayu rin pu, ne? Potang abalitan mu ing, o miras keka ing matsurang balita, maragul a problema, nanu ing mumunang maging reaksyon? Panic? Lungkot? Takot? O kapayapan? Potang ating bagyu, lindul, silab, albug, nanu la pa rin. COVID, o yan. Madalas mumuna pa ing panic kesa king pamamaralan. Ginu, makananu na ke kanini? Balamu ing king ebanghelyo, iligtas mu kami. Ot matudtud ka, e ka tatakot na mangamate tanangan, nga da ring kayang alagad. O yan ing COVID a yan, e ne meko, atin ya pang variant, makananu ta na kanyan? Ing kutang, nukarin ya talaga ing bagyu, ing lindul, ing sakit, kenyang kilwal o kenyang kilub? Ing Ginung Jesus, ginawa yang metung a mala a migit pa king pamagpakalma king bagyu ning dagat. Ya pin ing pamagpakalma king bagyu ding pusu ding kayang alagad. Potang ding bagyu king kilub tamu mipayapa la, ing sablang makapadurut kanu mika kapayapan antimurin. Ing sablang makapadurut agyang nu ya man kasikan ing bagyu, nu ya man kabayat ing problema, nu ya man katindi at makatakut ing balita, e na katamu atuag, atumba, o abatbat. O yan pu ing upaya na ning Ginu, babo ning kalikasan, e. Ing pagmasusyan ta ngening ka-12 Domingo ning karaniwan a panaun. The Lord is powerful over and above everything. Anya pin alang demonyu ing makadaig kaya, makatuksu. Bakit? O, payapa ye. Self-assured, convinced. Katmu yang kasalpantayanan. Alang danup ing makasira king diskarte na. Bakit? Kalmadu ye. Alang kasakitan o krus a mabayat ing makasambut kaya. Bakit? Uling atin yang kapayapan king kayang pilubluban. Balu yu pu ing original nang version kanu ning Ebanghelyung ini, ing Bible, ketang Greek version na, ing talagang, e ne man talaga bagyu ing translation, e, king amanung Grego. Ing amanu, seismos, ngana. Seismos, nung translate me ini king Kapampangan, lindul. Earthquake. O, aldo-aldo. E naman aldo-aldo. Pero pamisan-misan, daranasan tayang earthquake. Banda pu karin king Genesaret, e ku balu bakit. Fault line ya pu yata. Regular kanu, halos aldo-aldo daranasan ding lindul karin. Maina, masikan. Pero ing epektu na niti, daragul ing alun. Nyari ring tau sane la e. Balu da. O, lalu na ring manasan. Balu da. It's a natural phenomenon. At uling natural ya, e ya marok. Normal yang paralan na ning kalikasan. At dakal king kuwentu ning bie tamu makanyan, normal a paralan na ning kalikasan. E no man marok anting isipan da ring dakal. Alimbawa, oy, ing COVID, ing COVID a yan, ne? Makatakut ya tutu, pero metung yang paralan yan ban paganaka kekatamu, ing e tamu sisiran ing balansi na ning kalikasan. Nung wari sa, balamu, warning yan e. It's a reminder. E ne man mu marok, nune magpaganaka ya kekatamu. Paganaka na kekatamu. Ing marok, libutad na ning COVID, ya pin itang potang e tala balung kilalanan ampo pang pakirapan. Potang kabud na ka magpanik king arapan ning COVID, ala kang disposisyun. Kabud na ka tatakut, itang milalako lino ing kekang pamisip. Ing mimiral, imbes na leksyun, imbes na leksyun at disposisyun, ing mimiral, takut ampong lungkut. Ken tala pagbiliban deng kekatang tatang, ne po? Mga haligi ng tahanan. Deng kekatang tatang na sasandalan tamu. Itang karelang presensya, agyang ala no keti king yatu, pero itang diwa at espiritu da manatili, itang sikanan babie da king pamilya. Tang akit mu la mu. Akit mu la mu, akit mu ing tibe na ning metung a pamilya. Ngana, haligi ng tahanan. Pasalamat tamu karing tatang. Ne po, nya siguru ating Father's Day ngeni. Metung yang paralan na ning Apung Ginu ban pasiknangan na katamu. Libutad na ning bagyu na ning lindul ning COVID a ini. Ding kekatang tatang, didinan da katang pag-asa, didinan da katang sikanan a lub. Pakalman de ing bagyu king kilub ding kekatang pilubluban. At ipanalangin tamu na sana dakal la ring mikabirtud anti kanini. Itang magpakayan keng pilubluban da ring sabla. Kesa ketang mamatakut. Kesa ketang mamie false news. Kesa ketang manloku, manyira, diskarte da ring tau. Ing kayausan kekatamu, yapin tang munye sikanan a lub. Munye kapanayan, hope, pag-asa, king libutad da ring daralanan ding sablang tau. Ing Dios, uling tatang ya, Father, ya, o yan pu, atin yang upaya babo ning sabla. At tandanan tamu potang daratang ing alun, ing bagyu, ing lindul, siguradung datang ya kekatamu. Ban pakalman at dinan kapayapan at katahimikan. Ing bagyu, e mu king kilwal, nune king kilub da ring kekatang pusu ampong kaladua. Bilang pakibat king amanung mipasyag busal tamu, nga tamu pung sumabi, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu ban mirinan tang kapayapan pilubluban at pusu ibat king Dios, at kambe ring dakal ta pang panalangin, nga tamung sumabi, Ginu, keka ke manalig. Ulitan taya pu. Ginu, keka ke manalig. Ding kakaluguran mu king magkasakit a yatu, O Ginu, kalupa no ning metung a malating bangka libutad ning bagyu. E ka matudtud, Ginung Jesus, papanatilian mu ing karelang kasalpantayanan, inya ngaming manalangin. Ginu, keka ke manalig. Ding kapatad mung maliligalig king gera, kalupa no ning metung a bangkang pibabalugse ning alun. E ka matudtud, Ginung Jesus, dinan mong kapayapan, inya ngaming manalangin. Ginu, keka ke manalig. Ding taung makababad king pamikasala, kalupa no ning metung a bangkang luluban ning danum. E ka matudtud, Ginung Jesus, ibalik mo keka, inya ngaming manalangin. Ginu, keka ke manalig. Ding alagad mung tatakut king pangitungul, kalupa no ning metung a bangka, a nung nu ring tau sasyo lang pasaup. E ka matudtud, Ginung Jesus, dinan mong kapanaligan, inya ngaming manalangin. Ginu, keka ke manalig. Ing iglesia mu, manalig ya at manalangin, mitmung tiwala keka. Ginung Jesus, kalupa ne ning metung a bangkang pasibayu menakit kapayapan, inya ngaming manalangin. Ginu, keka ke manalig. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Jesus, obat mitakutan ke pin ngening balu ming kayabe ra ka. Pagkaluban mu ke sanang kapayapan king pusu, at bustan mung manatili iti manggaman king alang angga. Amen. Amen. Lukluk tamu pu para king pamagsadya karing ain. Deng pung makasadyang mag-offer, pwede tana pung magpila king libutad. Manalangin ko ngeni, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ginu, iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, tanggapan mu reting kekeng ain, at mananu na sanang iting sakripisyu ning kapurian, padalisayan na ke pusu at kaisipan, at gawan na keng parating masigasig king pamanyuyu keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ding pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat ampon makakabus, ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa muring paralan ban makapagbalik kami lub keka. Uli nita, ing kaluguran mung Anak meging tau yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan, ampon king pangalili mi king dalan. King kapamilatan na ding anghel ning banua, yayampang da ing karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Misuge sa ning siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ding kapurian, at ngami ngening makiabe kakanta. Banal, banal ka, O Ginu, banal at mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan. Kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne iti karing kayang disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekang iyang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami ing pagmasusyan, panyatang mung maligaya, kekami ing panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kayang kamatayan at pamanyubling mebie. Daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at iting kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad king arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sa a tinipun mu ngeni ban misulu-sulu kaniting katawan ampon daya nang Kristo, ing tipunan na kami anting metung ning banal mung Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap mabilug a yatu. Miganap ne sana king lugud. Kambe ning kekaming pakamalan Santo Papa Francisco, kekaming Obispo Florentino, ding mialiwang obispo ampong sablang pari, at ding sablang taung tapat susuyu king kekang balayan. Ganakan mu la naman, o Ibpa, ding kapatad mi a matudtud na king kapanayan ning pamanyubling mebie. Lalung-lalu na ring ngeni gaganakan mi at pakiabe king kekaming panalangin. Tanggapan mu ngan sa, o Ibpa, king masala mung kakarinan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, Birhen, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing malugud nang esposo, kayabe da ring apostol, kayabe nang Santa Monica, San Agustin, ampon ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban na ning panaun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King aldo a gaganakan at pasalamatan tala ring tatang, purian taya at pasalamatan ing Ibpang atsu banua. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami ngan, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming miligtas king pamanalipan bubunga ring kekeng kasalanan. At mikabus king alang kasasagkulan king sablang ligalig, kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang pasibayung Jesucristo a kekaming Talapangapus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku yang babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding agawa ming pamikasala, nune ing kekang pansinan ing kekaming malalam a kasalpantayanan at pamisasanmetung king lugud. Pamayapan mu ke ngan sa at tipunan agpang king kekang kaburian. Ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu ya sang mantabe kapilan man kekayu ngan. At keka anti murin. Karing kasiping tamu at kapatad, idake ta ngeni iting tanda ning kapayapan. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Kapatad, busal tamu ing Ginu tang Jesucristo, ing katahimikan at kapayapan ding kekatang pusu. Kapalad da ring mayaus kaniting apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. O katawan at daya nang Kristo, sadsad mu ke ngan sa angga king bie alang angga. Amen. Iligtas mu kami. Oya na ing uran, oya na ing albug, oya ning kasiran, oyan kasakitan, Ginu malunus ka, Ginu tumingid na ka, Ginu mantabe ka, Ginu tatang na ka. O Ginu, iligtas mu kami. Daralumdum na naman paligid mi. Ing aldo lalbug ne, pengidaratam na. O Ginu, iligtas mu kami. Oya na ing danup, oya ning lingasngas, kulang ing pamangan, kulang ing kabiayan, Ginu malunus ka, Ginu tumingid na ka, Ginu mantabe ka, Ginu tatang na ka. O Ginu, iligtas mu kami. Daralumdum na naman paligid mi. Ing aldo lalbug ne, pengidaratam na. O Ginu, iligtas mu kami. Ing aldo lalbug ne, pengidaratam na. O Ginu, iligtas mu kami. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose, bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tarian mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampong sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi ing antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi, o ipanalangin mi la ring pekapun ming pangbansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ding beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la pabureng miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ginu, ipagkalub me kekami ing katawan at daya ning Anak mu, ban ibayu ing kekaming bie karing pusu mi. King kekang pakalulu, bitasan mu ing pangakabus mi at idala mu kami king bie alang anggang pagmasusyan mi kaniting Eukaristia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panyad talang bendisyun ding kekatamung tatang, ne pu. Agkatan ko ring tatang tamu, duku kayu, kaba pung manalangin kami. O kaya nung abe yu ring pamilya yu, agkatan ku, talnan ye keng pagu i tatang, ne? Ikayung mamie keng bendisyun ding kayabe da. Talnan taya keng pagu, kabang manalangin tamu. Manalangin tamu. O Ginung Dios, daraun mi la keka ring kekaming pakamalan a tatang, pengaring lalaki, ikeng babie-bie keti sulip at karin banua, bendisyunan mu la sana ring kekaming pengaring lalaki. Kambe ring karelang asawa, ila sanang maging mumunang talaturu ning kasalpantayanan karing anak, at kapamilatan ning karelang amanu ampong mayap a alimbawa. Luguran da la ring pamilya ra king mitmung tula ampong kalausan a lub. Antimurin ipanalangin mi, pasiknangan mu la, dinan mung masanting a kalusugan, ampong idayu mu la king sablang marok at panganib king balang penandit ning bie ra. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Happy Father's Day pu. Palakpakan tala ring kekatang tatang. Dakal a salamat pu keng misyun yu keng pamilya at Santa Iglesia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Ikong a sabla, bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Midaun ing Santa Misa, sundu tayang paligayan ing Dios karing bie tamu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu.